Friends, na dam dam nam? Kei jong Pathen jal a ka dam peh cha hi nai. Video thah in kimuto kit tauvin, tuni phat in prank call mama bol kit u hitin, i bol diu chu ti ahile, kei ka naonu na. Amasa chu ka nu ahin na. Ka nu toh prank ka bolna chu angailou um jongle, eina ngaipeh uvin lang, chuteng le phat masapen in subscribe bol lou hon, channel hin subscribe uvin lang, chuteng le share ho eina bolpeh uvo ti chu phat masapen a kahung taona hin tin. Tua hi ka naonu na, Thengnu, Thengnu Kuki na, ama YouTube channel nei ahin na. Hia chu ama hin tulai abol jing hi raw vegetable na, memin lou, asela neh te ho ha bol na, mukbang na. Hiche khu, ken aphalou lama na, ahoilou lam tah kahin sei ding ahin. Ama hi thilse jong ngai theilou ahin na. Tha hung tha mai thei. Chuteng le hung kap mai thei. Ajat jat hung sei mai thei, reaction na ngai diu ahi o. Chuteng le ama hi, a channel hi kithopi nan, anoiya description in koi in katin na. Ana visit peh uvin lang, subscribe ana bolpeh dingin phat masapen in kahin tem uvin. Tuni phat na hin, ama hi kahin call ding, aphalou lou a kahin hou ding. Na mukbang bol ho jong na lim lim toh lom a ti ho kahin sei ding ahin na. Ipi mong mong, agel aman ngai u te o. Pan tau te, ga call u te. Ka phone jong vah mo behseh na mu thei pou na. Che tai, che tai, che tai. Hello. Hello. Ipi nabol ta? La ka ngai hi, jang ka bol hi, jingkah toh. He ding sese kihe a. Ipi la na ngai hi o? In hoi tam jong le te mi kha in san tin te ka ngai. Wow. Tulai na thil bol hon ka tha si va leng. Pre. Na mukbang bol toh, na lim toh lom a. Comment ho ka sim le ka tha si va leng. Kinep pi ke ya. Ai ha. La na sa le, phaten kisa sa chi in lang mukbang na bol, phaten mukbang bol chin tung. Ai vang a na thil ne, asela pu na ne chi ke, kei vang ka tha si. Hi a hi. La recording na kibol thei talou. La ga kisa nop nop na ga kine ji bou sila. Na bol di chu la. Jachat um ji behseh ding chu le. Ipi jachat a po. Recording na bol nung ma hile, bol tang oi pi da, mukbang po na bol a ta, sil po na ne a, in po na ne hi. Kei vang ka tha si va leng, ka naonu hi ti jong ka sei ngam ji te. Uh-oh. Ka ja ana cha e. Na thil neh ho. Ipi ham na sei go chu? Chi chu ken sei go chu la. Na thil neh ho jong neo cha cha, neo cha, i neh le tam tah tah, ni min neh le nanga vang, ven nu kei ka lunghang bep siu ji chu. Tam tah tah i neh, a neh jou lou lou di. Tam tah tah kikoi te le. Tho, na neh jou ding kham kikoi jin ti ji a chu them khat bou kikoi. Tam tah tah i neh chai go hi dang, tabang ho bep bep mai ti mukbang na bol. Kipan pan pan chi lem na chu. A thil ve a chu ipi i tam tah tah neh a. Mo ka ga nop nop na ka ga neh ji bou hi tam tah ga neh ji. Thil chu a nop nop na bol di lou chu lai bol, lai bol nga nga le phat tah a sum le pai mu na thei ding a bol di chu la. Thil hi ma um lou chu, o ipi. Hoila, sum le pai. Ipi um lou ang, i kihol hi ding ang. Nang phale se le, oja ni lou ang. Wow. Te ten bol ji te, mi lou le, bol jou lou a le bol da jeng tung o, thasiet um ji va le. Ni vet ding a. Ahile iti le na monetization got hi ang? Ka hi na, nang hin na vet na, ava na la in ti a chu sei ta lou. Nangin ahoi hoi a mi vet nom nom dia thil bol ji lou chu. Video khat in, khat le nin jong, hoi a ahile chun bol doh jeng chu la. Nang hoi tah tah bol teng em, smart tah tah in bol ji teng em. Video hoi kibol doh jou lou chu eighty mi gen thei. La na sa jong le no, hung leng deh deh di. Thasi, hung kisu ji ta ho tu kal. Uh-oh. Ya? La na sa le no, leng deh du ji, hung kisu ji ta ho tu kal. Ka ja cha ji va leng. Ki moi pi cha. Ahile. Ti chu le thei kanga chu te hung bol diu ti jong le chun khaja di hi. Ale tunia, ale tunia kahin hou hi lhaset na tin, na leng mang jeng dem kai he. Ti po cha. Oh, na sat thou ta lu na le. Na, ti tabang ana bol sa te nal te te hoi da hung bol lo ti jong le chun kipa pa um dia ta ipi pi ha mi. Hin bol dai po na tin nen ti le mi na su thaset jo. Thaset um va le ka cha cha ji chu ta ta. Ama ka naonu hi ti jong na ga sei ti jong kiphat lam ji chu. Ja cha na, na hoi lou to. Na hoi lou to na. Na camera hoi lou to. Na mukbang bol ho hoi lou to, na neh dan ang kho che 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 na. Neo cha cha na neh na min lin ta ta neh la ti ho bang na. Thaset um chu hia chu. Na bol nga nga la le phaten bol na bol nga nga la nga doh tan ka ti chu. Kum to khat leng leng mukbang a bol ji chu. Okay. Kum to no khat leng leng mukbang a bol ji na. Koma um hon, na koma um hon tun la na sei sit pan ta ni. Hello. He bo po chu. Ba. Hei jong le o le. Mi to i kite le, iti ba kipa di hai, i bol ko. Kite ko compression, competition nei thei ko ngai di le mi to. Kinei hi di. Na le na nei le, na nga ho nal mo thei va na ka bit hi. Thaset um bol le. Na nop le bit da o. Mi vet thei ding, mi vet nom thei na bol ji di chu. Tu te le ne nem, koi tang o. He. Mangpha. Alunghang hi be na. Ale prank hi ka thip lou ham na. He pu e. Lunghang thei lou chu. Ken ko te pha thei tho dan ha gu ai na. Phamo ta ta am ka ti le. Ipi le. Ga kul kin ka tin. Prank kibol ga he sang ka ti ole. Ke la hon la nom ta lou le, ke poi. La nom ta lou he. Kap ki. Hello. Hello. Na lung na e, kahin hou na chu. Ha? Kahin hou na chu na lung na e mo. Ka lung na hi, ka gel hi. Na gel kit ta na. Na gel tan kit ta na. Jani mo mo kit ta chun na. Hoi a chi lom lom chu. Eh, ni mo mo kit ta nang ka het sa ni chu. Ipi ti ji a chun ka imu mo po. Nidanga hoi tah tah ka bol a. Nidang sanga hoi mo tah tah ka bol hi ong hi di po. Nidanga chu hoi tah tah thil, i video la sa na hoi tah tah ka post a. Hi le vang chu tua hi ta chun sei chu kilom dom hi. Nidanga hoi ang ki post di lo. Ta nidang tu kibang. Ga ngai te mo, ga ngai te mo. Ga ngai o. Kahin prank ni chu. Prank call ken bol he. Na lunghang dem, nong yau za za ing dem kiti na na phat ta ve tu ni. Na video na kivet no. Na, ni ta. Ti lam chu kihele kihung lunghang di. Aja kal hung kisei di ya. Mi, im jao. Prank chu iti kisei pe din ngai nang jong. Chu hi le prank hi ta lo di chu le. True prank ti khat ngai chu le ma. Pet pet na na live a ken bol ai bo. Nomo sei ho na, phatah na channel lang promote khen. Na channel lang phatah promote khen bol pe na nomo na sei ho. Ka koi te. Nge nomo ka su poi nge. Ai nge guys, sei jong le chan chu hin tin na. Tuni chu, ka naonu chu na pha kei kit in na. Tah tah ka bol in hi le. Ho tham, ho lunghang mo khe ani hin na. Pha tho adi dan he. Ama channel a na visit nu tin. Ma khu a kimuto dingin, tuni phat na, bol lhinglel na ho, kihet hi mun tin. Nopna kibol hi ti chu ka sei doh uvin, tuni kho a dingin. Bye bye.